Дорогие друзья, встречайте, ведущий церемонии «Красной дорожки» главной музыкальной премии Чеченской Республики «Песня года 2023», несравненный Адам Асаев. Ассаламу алейкум! Добрый день, дорогие друзья! Я рад приветствовать вас на 13-й церемонии награждения музыкальной премии «Песня года 2023». Целый год наши артисты усердно готовились к главному событию в мире музыки Чеченской Республики. Именно сегодня мы узнаем результаты народного голосования, определим любимцев публики, которые выиграли заветные статуэтки в семи номинациях музыкальной премии, а также обладателя главного приза Гран-при церемонии «Красной дорожки». Я, ведущий Адам Асаев, объявляю её открытой! Итак, встречаем, друзья, ведущий главной церемонии музыкальной премии «Песня года 2023», народный артист Чеченской Республики Руслан Беналиев. Итак, друзья, встречаем, встречаем очередного звёздного гостя. Кто же? И это ведущая главной церемонии награждения «Песни года 2023» Милана Шаипова. Ну что ж, ретро у нас тоже в тренде, как говорится. Подъезжает к нам красный автомобиль. Это у нас копейка получается. Итак, друзья, ждём. Я уже знаю примерно, кто это. Итак, друзья, она ворвалась в прошлом году в мир блогеров, а также на главную музыкальную сцену. Микоша Милана Саламова, ведущая гала-концерта «Песни года 2023». Воу-воу-воу, теперь все расходимся. Кто же сейчас к нам заедет на красную дорожку? Друзья, есть у вас какие-то мысли и варианты? Итак, дорогие друзья, встречайте! Ведущий гала-концерта музыкальной премии «Песня года 2023», легендарный шоумен Зубайра Байраков! Итак, друзья, встречаем следующего нашего гостя. Наконец-то мои соведущие «Часа со звездой» Ирисхан Тараев и Мака Хаджиева. Кто же из этого крутого кара выйдет к нам на красную дорожку? Итак, встречайте, заслуженный деятель искусств Чеченской Республики, директор Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Тина Шагидаева! У нас церемония и уровень подготовки, он растёт с каждым разом. Но то, что происходит сегодня, честно, это было вне всех, на всяких моих ожиданий, потому что то, что сегодня предоставлен мирового стандарта уровень машин класса, самого высокого класса, ну, честно сказать, это, ну, я даже, у меня слов, наверное, нет. Вот ты же видишь, я замешкалась, я даже не знаю, что сказать. Я очень благодарна главе республики Рамзану Ахматовичу Кадырову за то, что он вот так всецело и всячески поддерживает нашу премию, поддерживает все наши мероприятия, поддерживает всю культуру в целом. Ну и не только культуру, я просто сегодня буду говорить за нас. И, наверное, не хватит всех слов благодарности, чтобы выразить этому человеку. Ну и хочу поблагодарить своих официальных партнёров, которые также приняли участие в помощи. Это агентство «Ирседе». Спасибо директору Элине Муртазовой, народной артистке, потому что вот этот шикарный пресс-волл, этот шикарный фотостенд подготовило именно наше агентство «Ирседе». И хочу поблагодарить также наших партнёров. «Барака студия», вот, за то, что они сегодня проводят такую шикарную, потрясающую съёмку, несмотря на погодные условия. Вот, они сказали, что они смогут сделать красивый материал. И мы, как говорится, очень рады этому. Итак, дорогие друзья, встречаем заслуженный артист России, народный артист Чеченской Республики Валид Гадаев! Валид, марша вогӀийла. Ассаламу алейкум. Как настроение, муха ду хьал-де? ГӀорчча аьлла настроение, хьал-де чӀогӀа дика ду. Махка погода вайна ма хаьа, Делан къинхетам бу тӀебоьлхуш. Дала мукъ, Дала тӀаьхье беркате йойла. Хаза, хаза чекхъер ю аьлла теш ду-кх вай. Самый главный вопрос вечера. Как вы думаете, кто заберёт гран-при? Ца хаьа иза. Мацах цхьа хӀума баьлча, тӀекхаьчча гуш хир ду-кх. Итак, друзья, встречайте! Народная артистка ЧАССР, легенда чеченской эстрады Тамара Дадашева! Тамара, хьо санна хаза езар ло-кх аса. Дукха ехийла. Скажите, в этом году какая песня вам запомнилась? Всё-таки у нас церемония «Песня года». Какая ваша любимая песня? У меня самый любимый трек и вообще песня — это «Кху заман кӀант» про Рамзана Ахматовича Кадырова, да. Итак, друзья, встречаем! Заслуженная артистка России, народная артистка Чеченской Республики Аймани Айдамирова! Аймани, марша йогӀийла! Во-первых, хочу сделать вам комплимент. Вы выглядите просто, как всегда, потрясающе. Как вам красная дорожка? Превосходно, несмотря на то, что погода сегодня не располагает, но звёзды ярко светят. Итак, дорогие друзья, несравненный заслуженный артист России, народный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев! Ва алейкум салам, марша вогӀийла, Ильяс, как всегда, в хорошем настроении. Что придаёт вам хорошее настроение? Что придаёт? Что? Новые песни? Вы пишете новые песни? Новые песни. В прошлом году сколько их было? В прошлом году я не помню, сколько было, но достаточно. Достаточно я записал. А какая самая вот такая? «Мерза безам». «Мерза безам». Конечно, все лирические песни, баллады у Ильяса Эбиева. В точку попал. Да. «Мерза безам». Как вы думаете, кто заберёт в этом году гран-при? Гран-при, ну, все достойны, я не знаю, вот, не могу угадать. Каждый, кто участвует, все достойны гран-при. Итак, друзья, встречайте! Королева драмы, заслуженная артистка России, народная артистка Чеченской Республики Марьям Ташаева! Так, и мы встречаем Марьям Ташаеву, друзья, прямиком с красной дорожки. Марьям, марша йогӀийла. Мы очень рады вас видеть, безмерно рады. Вы, как всегда, шикарно выглядите, не могу не отметить. Марьям, расскажите, пожалуйста, о ваших ощущениях. 13-я «Песня года». Не одну «Песню года» вы уже видели. Как ваши ощущения от этого года? Ну, единственное, один, ну, я бы не сказала, что это минус, это наоборот плюс. Как никогда погода вот такая вот немножко моросит. Тоже исключительно такая. Но у природы нет плохой погоды, во-первых. Согласен, согласен. Во-вторых, какая бы погода ни была, «Песня года», она должна быть. Как бы ни было холодно на улице, наши души греет «Песня года». Да, вот так можно сформулировать. Да, конечно. Дала тӀаьхье беркате йойла. Это самое главное. И кто бы ни победил, он будет достоин. Это однозначно. Итак, друзья, под бурными аплодисментами встречаем заслуженная артистка России, народная артистка Чеченской Республики Макка Межиева! Громче, громче. Приглашаем вас. Дукха а дахийла, чӀогӀа таханлера де хаза де ду, къаьсттина творческий нахана внимание еш, массо а агӀор церан дог хьоста де а ду тӀаккха. Тхуна, тхуна тӀаьхьа богӀуш кегийчарна масал эца чӀогӀа мехала де ду аьлла хета суна. Бакъду, хӀора бакъду. Дахарехь хӀора артиста самукъане де ду. Итак, друзья, встречаем! Народный артист Чеченской Республики Ислам Джамалдинов! Итак, друзья, встречаем! Народный артист Чеченской Республики Шарпуди Исмаилов! Громче! Итак, друзья, встречайте, солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова, Дукваха Тунтаев! Итак, друзья, готовы встретить очередную звезду на красной дорожке музыкальной премии «Песня года 2023». Это популярная ведущая Лолита Исрапилова! Едет очередная машина. Я уже знаю, кто это. Итак, встречаем популярного ведущего, заслуженный артист Чеченской Республики, певец, актёр Шерип Джабраилов! Шарип Джабраилов. Шарип, марша вогӀийла. Приглашаем к нам сюда. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Как ваше настроение в первую очередь? Настроение хорошее. Это радует, это безмерно радует. Шарип, 13-я премия «Песни года». Чего вы от неё ожидаете, какие у вас предвкушения? И, конечно же, кто, вы думаете, сегодня возьмёт главную награду? Ну, по поводу главной награды я не буду забегать вперёд, но своим коллегам пожелаю удачи. Да, лаьтта бойла, хьегна долу къа тахана гур ду. То школе деша а деш араваьлча эле боху, хӀинца хӀора ду къа суна хӀун Ӏамийна. Шайн оценки, цунна да, лаьтта бойла. Шарип, всегда человек настроения. Шарип, спасибо, мы очень рады, что вы сегодня с нами. Хорошего вам вечера. Популярный ведущий Чеченской Республики Адам Кариков. Итак, друзья, приближается наша машина с прекрасным соведущим, прекрасной ведущей нашей республики. Итак, дорогие друзья, встречайте популярную радиодиджея, ведущую, очаровательная Петимат Алавдинова. Итак, дорогие друзья, встречайте, народный артист Чеченской Республики, популярный ведущий Султан Исламов! Итак, друзья, встречаем заслуженный артист Чеченской Республики, актёр, ведущий Султан Темишев! Итак, наша машина приближается. Ждём на красной дорожке. Итак, встречайте, друзья! Популярная ведущая, заслуженный журналист Чеченской Республики Лаура Устарханова! Итак, встречаем, дорогие друзья, заслуженный артист Чеченской Республики, актёр, ведущий Али Ибрагимов! Ждём, кто же, друзья, сейчас зайдёт на дорожку? Итак, встречайте, популярная ведущая, актриса, поэтесса Милана Гайрбекова! Итак, дорогие друзья, с удовольствием представляю вам заслуженную артистку Чеченской Республики, всеми любимую Раяну Асланбекову! Раяна, на самом деле, действительно очень резко, ярко и ворвалась на чеченскую эстраду. И даже несмотря на небольшой перерыв, всё ещё ты остаёшься в топ-чартах чеченских песен. Раян, как ты думаешь, в чём заслуга? В чём? Что именно? Что так цепляет зрителя в твоём творчестве? Как ты сама думаешь? Наверное, голос. Ну, наверное, да, наверное, самое первое. Но действительно, и что голос, что тексты песен, что действительно твоё исполнение, это, безусловно, цепляет зрителя. Сегодня, как мы уже ранее отметили, нам приходится ждать очереди, пока ты до нас дойдёшь, потому что очень много людей хотят сфотографироваться, пообщаться. Это народное признание, это народная любовь, я думаю, это и есть самая замечательная награда. Раян, тебе в том числе мы сегодня желаем удачи, желаем хорошего настроения, хорошего вечера. Итак, дорогие друзья, с удовольствием представляю вам народного артиста Чеченской Республики Альви Альтамирова. Громче! Всем приятных впечатлений. Я надеюсь, сегодня будет шикарное шоу, потому что подготовка была очень серьёзная. Поэтому массера Дала беркате дойла, это будет. На красной дорожке заслуженная артистка Чеченской Республики Зарета Асхабова. На красной дорожке народный артист Чеченской Республики, всеми любимый, популярный Мурат Байкаев! Мурат, армия поклонников ждёт, ждёт твоего выхода. Удачи! Друзья, встречайте! Солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Абдурахман Беталгириев. И на красной дорожке солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Башир Байгереев. Итак, встречайте, солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Анди Бетирсултанов. И с удовольствием представляю вам, дорогие друзья, заслуженную артистку Чеченской Республики Марху Буруеву. Марха, как ваше настроение, ваши ощущения и предвкушение, чего вы сегодня? Предвкушение прекрасного праздничного концерта, настроение отличное. Кажется, сегодня ничто не может испортить это настроение. Итак, друзья, встречаем! Заслуженный артист Чеченской Республики Мурат Дударов. Итак, встречайте на красной дорожке заслуженная артистка Чеченской Республики Петимат Еснакаева. Происходит на красной дорожке, друзья. Петимат берёт своих артистов своим очарованием и прекрасным голосом. Сегодня мы её увидим на главной сцене республики. Бентли, Бентли подъезжает к нам, друзья. Итак, встречайте, народный артист Чеченской Республики Ризауди Исмаилов! Настоящий джигит! Итак, друзья, встречайте, несравненная, заслуженная артистка Чеченской Республики Малика Кавраева! Итак, дорогие друзья, на самой крутой красной дорожке встречайте солист Департамента культуры мэрии города Грозного Висита Кандаров! Встречайте солистку Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Седа Мирзаева! Итак, друзья, на красной дорожке солистка Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Хава Магомадова. Итак, на красной дорожке заслуженная артистка Чеченской Республики, популярная Айшат Махмедмурзаева. Итак, друзья, встречаем солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Турпал Магомадов. Итак, на красной дорожке солист Департамента культуры мэрии города Грозного Абдулкерим Мускеев. Итак, друзья, встречаем солистка Департамента культуры мэрии города Грозного Камила Меджидова. Народная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. Встречаем Элина, хьо марша йогӀийла. Мы очень рады вас видеть, выглядит замечательно. Элина, вы уже были победителем песни года. И каждый артист, который сегодня номинирован и который хочет сегодня сюда приходит, кого мы спрашиваем, каждый мечтает о том, чтобы стать победителем. О чем мечтаете вы? Вы уже добились этой цели. Какие у вас еще есть мечты? Мир во всем мире. Это первая моя мечта. Вот. Конечно, я хотела бы расти в творческом плане. Но в вашем представлении вырасти в творческом плане, какие-то, ну, успех, достичь успеха, что это для вас? Не обязательно иметь какие-то награды, чтобы, ну, расти как, набираться опыта, можно так сказать. Конечно, соответственно, если будут какие-то награды, это как бонус, очень приятно. Будем надеяться, мы желаем вам хорошего вечера. Элина, спасибо большое, что вы сегодня с нами. Итак, друзья, встречайте, заслуженная артистка Чеченской Республики, несравненная Румиса Никаева! Итак, дорогие друзья, шикарный зеленый Геликваген везет следующего нашего артиста. Ждем, ждем, друзья! Итак, на красной дорожке солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Саид Сельмурзаев. Итак, друзья, встречаем на красной дорожке народный артист Чеченской Республики Амирхан Умаев. Итак, друзья, на красной дорожке очаровательная, заслуженная артистка Чеченской Республики Радима Хаджимурадова. Радима Хаджимурадова, ваши аплодисменты, друзья! Итак, друзья, наш Бентли подъезжает. И мы готовы встретить очередного звездного гостя красной дорожки, друзья. Встречайте! Народный артист Чеченской Республики, Майрбек Хайдаров! Итак, друзья, встречайте, солистка Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова, очаровательная Мадина Хамидова! Итак, дорогие друзья, на церемонии «Красной дорожки» встречайте, заслуженная артистка Чеченской Республики Маймуна Эдисултанова! Встречайте на «Красной дорожке» заслуженная артистка Чеченской Республики Айна Исаева! Итак, встречайте, солистка Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Иман Шипиева! И на «Красной дорожке», друзья, солист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Абубакар Исраилов! Итак, встречайте на «Красной дорожке» солистка Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Радима Зармаева! Итак, дорогие друзья, рад приветствовать певец, актёр Чеченского государственного театра имени Хампаши Нурадилова Ислам Актулаев! Итак, друзья, встречаем очередную звезду на «Красной дорожке» церемонии музыкальной премии «Песни года 2023». Популярная, талантливая певица и ведущая Аманта Бисултанова! Итак, друзья, на «Красной дорожке» заслуженный артист Чеченской Республики Юсуп Алиев. Итак, друзья, встречайте популярную певицу, солистку Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Зули Хусиева. И на «Красной дорожке», друзья, популярная певица, талантливая Зезаг Исмаилова. Итак, друзья, встречайте, заслуженный артист Чеченской Республики, ведущий, певец Темирбулат Хасанов. На «Красной дорожке» легенда 90-е нулевых Рамзан Вачаев, группа «Рани». Итак, друзья, на «Красной дорожке» музыкальной премии «Песня года 2023» короли юмора, юмористическое трио Асхаб Джабраилов, Рудольф Мишаев, Вайт Исмаилов. Рудольфа нет? Тогда юмористический дуэт. Встречаем, друзья! Итак, дорогие друзья, на «Красной дорожке» заслуженная артистка Республики Ингушетия, заслуженная артистка Карачаево-Черкесской Республики, очаровательная Лема Нальгиева. Итак, друзья, встречаем очередного звёздного гостя. Друзья, популярная дагестанская певица Анора. Встречайте, народная артистка Республики Дагестан Зайнаб Махаева. Итак, дорогие друзья, на «Красной дорожке» настоящий виртуоз Сэмвел. Встречайте! Итак, дорогие друзья, мы завершаем церемонию «Красная дорожка» и перемещаемся в фойе Дворца торжеств имени Дагона Омаева на пресс-волл «Час со звездой». эти горы. Мы нохчи, а это означает къонахий. Мы нохчи, для нас всего превыше долг и сий. Мы нохчи, чтим адаты и законы гор. Мы нохчи, сердца стальные и орлиный взор. Дух высокий у чеченцев есть, это отвага, доблесть и честь. В их жилах горячая кровь и к родине огромная любовь. Живут они по кодексу чести, их сила, когда они вместе. Живут они по кодексу чести, их сила, когда они вместе. Уважаемые гости, дорогие друзья, давайте бурными овациями поблагодарим наших участников за столь яркое открытие. Начало положено. Ассаламу алейкум, многоуважаемый Рамзан Ахматович. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Мы приветствуем вас на церемонии награждения 13-й музыкальной премии «Песня года 2023». В 2008 году зародилась идея проведения премии «Песня года», которая переросла в чудесную традицию собираться вместе с вами, наши дорогие слушатели, чтобы отметить самых ярких артистов и их композиции, которые на протяжении всего года радовали вас. Безусловно, самым желанным и незаменимым другом ежегодной премии «Песня года» является лидер чеченского народа, глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров, конечно же, без поддержки которого не проходит ни одна наша церемония. Концертная программа премии ежегодно состоит из хитов, которые отбираются по итогам народного голосования. В творческом состязании участвуют от 20 до 50 хитов прошедшего года. Лучшие исполнители песен определяются по результатам поэтапного СМС-голосования. Всё просто. Но прежде чем начать ежегодную церемонию, хотим пригласить наших соведущих, неповторимого шоумена Зубайра Байракова и прекрасную Милану Саламову, в народе известную как Микоша. Ассаламу алейкум, марша вогӀийла хьо, лераме мехкда, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжин Рамзан, хьоме хьеший, махкахой! Суьйре дика хуьлда шу массеран, марша догӀийла тхан хьоме хьеший! Ну что ж, дорогие друзья, прошедший год принёс много ярких композиций, которые запали в душу нашим дорогим слушателям. Каждый артист старался создать что-то новое и хитовое, чтобы порадовать вас вновь. И сегодня мы будем подводить итоги зрительского голосования и определять лучшие песни 2023 года в исполнении звёзд чеченской эстрады. Действительно, Зубейра, хитов было немало. А какой тебе запомнился больше всех? Милана, мне понравилась песня Мурада Байкаева «Зуда йолу кӀант». Подожди, так это же не его песня. А, да. С недавних пор его песня «Ши зуда йолу кӀант». Ну что ж, начало многообещающее. Интересно, услышим ли мы его сегодня? Возможно, давай начнём и заодно узнаем, чем нас сегодня порадуют наши замечательные артисты. Для открытия торжественной церемонии награждения 13-й музыкальной премии «Песня года-2023» приглашается первый заместитель руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики, министр Чеченской Республики Кадырова Хадижат Рамзановна. Ваши аплодисменты, друзья! Марша йоагӀийла, Хадижат Рамзановна. Марша йоагӀа. Хадижат Рамзановна, как вы знаете, за годы проведения премии у нас появилась небольшая традиция — запускать обратный отсчёт начала церемонии. Надеюсь, вы нам в этом не откажете. Ваша задача состоит в том, чтобы прикоснуться к сенсорной кнопке, которая находится прямо перед вами, после того, как мы все вместе дружно, громко скажем «Старт!». Ну что ж, друзья, вы готовы? Тогда давайте вместе отсчитаем: 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Старт! Друзья, 13-я ежегодная музыкальная премия «Песня года-2023» объявляется открытой! Какое шоу! Спасибо большое, Хадижат Рамзановна. Благодарим вас за то, что вы положили начало нашей церемонии. Я думаю, все артисты с нетерпением ждут от вас напутственные слова. Суьйре дика хуьлда, лераме мехкан да, хьоме хьеший, марша догӀийла шу дерриге. Сегодня я очень рада видеть всех вас и быть частью этого прекрасного вечера. В первую очередь хочу поблагодарить главу Чеченской Республики за ваше трепетное отношение и особенное внимание к сохранению культуры и традиций нашего народа. Дела реза хуьлда хьуна. А также выражаю слова благодарности организаторам этого мероприятия, Министерству культуры Чеченской Республики. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала кхиамашкахь совдохийла. Дела реза хуьлда, баркалла, как ярко и красноречиво. Давайте ещё раз поаплодируем, друзья. Спасибо. Милана. Да, Зубайр. Предлагаю проверить память наших соведущих. Ну что ж, давай попробуем. Итак, Руслан, Милана, помните ли вы, кто забрал главный приз на прошлой премии «Песня года»? Зубайр, ну как такое можно забыть? Это, конечно же, очень просто. Это была несравненная Макка Межиева. Это очень быстрый, а самое главное, правильный ответ. Странно, конечно, что вы сомневались, однако проверка вашей памяти начнётся уже за кулисами. Потому что сейчас на эту сцену мы приглашаем кавалера ордена Кадырова, заслуженную артистку России, народную артистку Чеченской Республики, несравненную Макку Межиеву! Безамо чов йина-м яц, амма кхоьру хиларна, нанас тайна вина хьо, кхерам туьйсу са даго. Хе-хей, безам хьо сан. тӀе ахь йийцина меттиг? Ю хӀара меттиг юкъе. Кхуза хьайогӀур ю ша аьлла цо. Муха хьайогӀур ю аьлла, ахьа кхаьчча бухахь хир ю ма бара. ДӀавала, йоӀ цхьа жима хьелуш хила собар де, сатугӀа ахь хӀун. Суьйра дика хуьлда, деца. Вай хьелуш хуьлу, хьелуш хуьлу, гуттара а хьелуш хуьлу ма олу ахь. Бехк ма билла хьуна, хьуьнгаш-м ца кхетта. Вирус гуляет. Вай вирус ю ша боху. Вай ца хаьа суна-м. Вай собар де хьуна, шайла хӀара хан хьуна яй, иш ма яц и, кӀадиш духкуш туька ма ю сан, и туька хьаяьлла езаш. Ма яхахь паникаш, ларийр ву вай ши, цхьа ши шила, ши дош аьлла, дӀагӀур ву вай ши, вай, вай. Ши дош аьлла. Ванах, хьуна и йовза мичахь йовзина те? Интернет чохь йовзина-кх. Муха интернет чохь? Хьуна ган мукъане гиний и? Вай, дера гина, сурт ма даийтина цо ши. Ахь хӀун дуьйцу? Да. Со новкъа яц. Вау! Ва, и ма хаза ю. А хьо гиний цунна? Гина дера, ас сайн сурт даийтина цунна, хьавола аьлла. Со новкъа яц шиша. Тхуна-м яц хьо новкъа. И цхьанах тера ма хета суна, хьагайта сурт. Им цу нана ю эр ма ду. Шен меттачийн нана яийтина те цо? Ца хаьа суна-м. Саба дел. Суьйра дика хуьлда. Клеопатра 95 хьо-м яц? Со ю. Ша ю боху цо-м. Саба де. Аьлла лелуш ца хила аса метр сайцани. А хӀун ледо, каш даккха ерш вац хьо? Хьуна-м вац, хӀокхунна ву-кх. ДӀавало, вистхила хьайн Клеопатра 95-иг. Деца, суьйра дика хуьлда. Далла везийла. Деца, хӀокху суртехь санна ма яц, хӀокху тӀехь жима а хаза а ма ю хьо. Яра, цхьана хенахь яра иштта. Ас даийтина сурт тӀехь тера вац. Дера, ахь даийтинчу сурт тӀехь верг а вац хьуна хьо. Вай захало хир дац, аша мо дай. Шаьш хьан виъначу новкъа шаьш лоьхуьйтуш дӀаваха мегар ду шуна. Хьайн дегӀ даьхчхьана юхавогӀур ву. ХӀара-м оцу гӀурт тӀе эшар локхуш хилла. Дера хилла, вала, вала. Кавалер ордена Кадырова, заслуженная артистка России, народная артистка Чеченской Республики Макка Межиева. Юмористический дуэт Асхаба Джабраилова и Вахида Исмаилова. Но сейчас на правах обладателя гран-при нашей прошлой премии, Макка, просим вас о нескольких напутственных словах. Марша догӀийла, хьоме махкахой, тхан лераме паччахь, хьоме хьеший, доттагӀий. Тахана гулделла вай Оьздангаллин цӀийнан уггара хазачу денца, веза хинна волчу Дала ша тахана вай вовшахкхетар тӀаьхье беркате йолуш хилийта вайна. Тахана иштта тхо, тхуна тӀаьхьа богӀуш болу тхан къона артисташ, хӀара таханлера де, иштта вай нохчийн махка сийлахь, шен оьздангаллин, шен хазачу иллица, шен хазачу духаршца, массо а агӀор буьйцучу маттаца, шен халкъана, шен нохчийн оьздангалле дӀагойтуш цӀийнан белхалоша ала луур дара. Хаза а хеташ, шаьш лелош дерг доггах а лелош, тӀаккха шайн къоман уггар лекхарчу тӀегӀан тӀехь шайн къоман илли дерг, халхар дерг, духар дерг, уггар лекхарчу тӀегӀан тӀехь латтош цуьнан сий дар. И дехар ду-кх. Веза хинна волчу Дала ша массеран Дала аьтту бойла, Дала ирс долуш хилийтойла, хӀара вовшахтоьхна вайна хӀокху балхана массарна а Дела реза а хилийла. Макка, спасибо вам за эти слова и за ваше яркое выступление. Под ваши аплодисменты Макка Межиева. Дорогие друзья, наше сегодняшнее прекрасное мероприятие не состоялось бы без наследия великого человека, который заложил начало всего того, чему мы радуемся сегодня. Первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров, Дала гӀазот къобалдойла цун, выдающийся сын своего народа, мудрый политик и религиозный деятель. Таким он навсегда останется в наших сердцах. Каждый из нас благодарен этому выдающемуся человеку, и сегодня мы следуем его пути под чутким руководством главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, который всецело предан своей родине и своему народу. На сцене народный артист Чеченской Республики Майрбек Хайдаров. Эккхалахь дилха дог юьхьӀаьржа хӀоттош, чекх са гайтина дош шалхадала. Хьекъалах, кхетамах со ваьхна вагӀахь, майралла кхоамаза са яйна яга. Къонахий гӀиллакхех къаьстина ваха, доттагӀий, накъостий аз шайна хохка. Эккхалахь дилха дог хьо къона кийра, доьналлех дуьззина хьо дехар дацахь. Дог ма ду къонахчун лаьттачу цу лаьмнел лекха. Дог ма ду къонахчун догӀучу шовданал цӀена. Дог ма ду къонахчун дерачу берзалла майра. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Лекхачу лаьмнийн со сий ца деш ваха, сайн даймохк дозалла деш хестош а ваца. Эккхалахь дилха дог со ямарт хилла, Нохчийчоь йицйина лехахь ирс гена. Къонахий гӀиллакхех къаьстина ваха, доттагӀий, накъостий аз шайна хохка. Эккхалахь дилха дог хьо къона кийра, доьналлех дуьззина хьо дехар дацахь. Дог ма ду къонахчун лаьттачу цу лаьмнел лекха. Дог ма ду къонахчун догӀучу шовданал цӀена. Дог ма ду къонахчун дерачу берзалла майра. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Дог ма ду къонахчун лаьттачу цу лаьмнел лекха. Дог ма ду къонахчун догӀучу шовданал цӀена. Дог ма ду къонахчун дерачу берзалла майра. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Дог ма ду къонахчун лаьттачу цу лаьмнел лекха. Дог ма ду къонахчун догӀучу шовданал цӀена. Дог ма ду къонахчун дерачу берзалла майра. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Буьззина къонахчун Ӏамал ю цӀедешийн меха. Браво! Друзья, это был народный артист Чеченской Республики Майрбек Хайдаров. Это было очень сильное выступление. Да, Милана, у нас зрители пришли для того, чтобы узнать интриги прошедшего года. Скажи, за кого ты больше всех голосовала? Я дала два голоса своим любимым исполнительницам, и они сейчас сидят рядышком. Это Махка Межиева и Алина Муртазова. Давайте поаплодируем, друзья, они здесь. Как ты знаешь, каждый год на небосводе чеченской эстрады загорается новая звезда, которая радует нас своим творчеством. И 2023 год не стал исключением. Он подарил нам немало новых и ярких имён. А какое имя звучало громче всех, мы узнаем прямо сейчас, потому что у нас номинация «Прорыв года». Внимание на экран! Номинация «Прорыв года». Башир Байгиреев, Айна Исаева, Седа Мирзаева, Висита Кандаров, Мадина Хамидова, Ислам Актулаев, Камила Меджидова, Хава Магомадова. Ну что ж, дорогие друзья, ваши аплодисменты. И для вручения наград номинации «Прорыв года» на эту сцену приглашается кавалер ордена Кадырова, мэр города Грозный. Итак, друзья, мэр города Грозный Кадыров Хасмагомед Шахмамедович, под ваши аплодисменты прямо сейчас раскроет нам имя исполнителя, который занял третье место. Ассаламу алейкум, суьрдий кхол, лараме мехкан да, сий долу паччахь, хьомсара хьеший. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Ваши аплодисменты, друзья. Третье место в номинации «Прорыв года». Башир Байгиреев, «Йола Берта». Башир Байгиреев с песней «Йола Берта». Башир Байгиреев, поздравляем! Эти аплодисменты для тебя! Ну а сейчас мы узнаем имя обладателя второго места. Второе место, друзья. Прямо сейчас раскроется интрига. Итак. Айна Исаева, «БӀаьстенан зезагаш». Айна Исаева, «БӀаьстенан зезагаш». Поздравляем, Айна Исаева, друзья, забирает второе место. Ну и, конечно, сейчас мы узнаем, Милана, имя победителя. Висита Кандаров, «Хьо суна хазъелла». Висита Кандаров. Баркал, баркал, Дела реза хила, Хасмагомед Шахмамедович, вам огромное спасибо. Это была номинация «Прорыв года». Я хочу ещё раз поприветствовать победителя Висита Кандаров. Выйди к нам, забери свои аплодисменты. Друзья, победитель в номинации «Прорыв года». Ну а сейчас мы, конечно, на правах победителя оставляем сцену для него. И приглашаем на сцену Айшат Махмудмирзаеву. Айшат Махмудмирзаева, под ваши аплодисменты. Звёздный дуэт в номинации «Прорыв года». Аплодисменты. Ас хьо лоьху лекхачу стиглахь, ас хьо лоьху хӀорда бухахь, лоьху ас хьо бӀаьста гурахь, доьху суна герга хила. хьалхана, оьшург вовше царна хаа. Хьо сан ирс дина царна, безамо вай декъал дина. Безамо вай декъал дина. Победитель номинации «Прорыв года» Висита Кандаров. И заслуженная артистка Чеченской Республики Айшат Махмедмурзаева. Под ваши бурные аплодисменты, конечно же. Руслан, поделись с нами, какие песни тебе нравятся? Ну что ж скрывать, Милана, люблю песни о любви. Хороший выбор, Руслан. А знаешь, что будет, если совместить красивую песню о любви с зажигательной лезгинкой, которую исполнит талантливая певица? Очевидно, что ты говоришь о номере нашей следующей исполнительницы. Дорогие друзья, на сцене заслуженная артистка Чеченской Республики, прекрасная Петимат Еснакаева. Зезагашна елалуш, полосана и алуш, самукъане дара дахар сан. Седа санна лепара, кирара дог догура, массарел ирс долуш со яра. Дагахь доцуш хьо гира, хиллачух ца кхийтира, безаман цамгаро лецира. Набарна со тевжаш яц, синтемайна гӀора дац, са цамгарна дарба дийцахьа. Дог дагахьна, жима дог са хьадагахьна. Йийсаре еш, безамах ахьа со дешина. Хьуна ойла ястина, ойланца хьо къастина, са дахарахь хаздина, массо заманна. Хьабаригашшехь сайн сурт го, хьоьца ерриге марзо, совгӀат дина, совгӀат дина, вайна къонамо. БӀаьргаш хуьлу лехуш хьо, жима дог са дехкало, сонца кхета стенна сагатло. ХӀунда дагахь лета цӀе, йоккхуш хезча и хьан цӀе, доьху хьоьга дарба ала соь. Ахь до некъаш ас лардо, хьоьх ойла лечкъа йо, хьо везаро ирсах теша йо. Хетарех безама хьу, соьха тахна хьершаш ю, цунна бехке, бехке хилла хьо. Дог дагахьна, жима дог са хьадагахьна. Йийсаре еш, безамах ахьа со дешина. Хьуна ойла ястина, ойланца хьо къастина, са дахарахь хаздина, массо заманна. Хьабаригашшехь сайн сурт го, хьоьца ерриге марзо, совгӀат дина. Заслуженная артистка Чеченской Республики Петимат Еснакаева. Друзья. Ну и давай приступим к следующей нашей номинации, а именно... Не тянуть и начать номинацию «Приз зрительских симпатий». Данная номинация «Приз зрительских симпатий» вызвана почётной миссией отразить мнение и вкусы нашей почётной публики, которая имеет решающее значение артистов в их творчестве. Поэтому каждой песне в этой номинации уделено особое внимание, ведь именно вы, уважаемые зрители, решаете, чьи композиции стали самыми любимыми. Да? Внимание на экран! Приз зрительских симпатий. Раяна Асланбекова, Румиса Никаева, Турпал Магомадов, Айшат Махмедмурзаева, Абубакар Исраилов, Малика Кавраева, Абдулкерим Мускеев, Анди Бетирсултанов, Саид Сельмурзаев. Ну что ж, аплодисменты участникам. А на сцену для вручения наград мы приглашаем заслуженного работника культуры Российской Федерации, народную артистку Чеченской Республики, заслуженного деятеля искусств Ахмадову Хаву Лалиевну. Ваши аплодисменты, друзья! Суьйре дика хуьлда, лараме мехкан да Ахьмад-Хьаьжин Рамзан. Суьйре дика хуьлда, махкахой. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Приз зрительских симпатий, третье место. Айшат Махмедмурзаева, «Дагна везнарг». Айшат Махмедмурзаева. Спасибо большое, благодарим вас. Это было третье место в номинации «Приз зрительских симпатий». А для вручения награды за второе место в номинации «Приз зрительских симпатий» на эту сцену приглашается кавалер ордена Кадырова, директор департамента культуры мэрии города Грозного Омаева Мадина Саидмагомедовна. Ваши аплодисменты, друзья, наши высокие гости. Суьйре дика хуьлда, лераме мехкан да, суьйре дика хуьлда шу, хьомсара хьеший. Итак. Итак, приз зрительских симпатий, второе место. Малика Ковраева, «Хила». Малика Ковраева. Сюрприз для неё. Вот она идёт, сияет, как и всегда. Малика, фотография на память. Баркалла, Дела реза хуьлда. Спасибо большое. На сцену для награждения победителя в номинации «Приз зрительских симпатий» приглашается директор Государственного русского драматического театра имени Лермонтова, заслуженный журналист Чеченской Республики Омаева Зарета Айнудиновна. Ваши аплодисменты! Победитель! Суьйре дика хуьлда, лераме мехкан да, хьоме хьеший, марша догӀийла. Итак, приз зрительских симпатий, первое место. Румиса Никаева, «Бовха безам». Поздравляем Румису! Румиса Никаева. Дала тӀаьхье беркате йойла. Сан даг чохь бу хьо цхьаъ, мелха дуьне маржа яӀ. Румиса, несколько слов. Слова победителя. Суьйре дика хуьлда шу, сан хьоме лераме вежарий, йижарий. Тхан сийлахь мехкан да Рамзан Ахматович марша вохийла. Могашаллица, маршаллица дуккха а вехийла хьо, везан Дела. Маьрша вехийла хьо. Шуна массарна а Дела реза хуьйла. Аша хӀораммо делла аз Дала шен дуьхьа дойла. Дала юьхькӀомаца дахар лойла шуна, везан Дела. Аша суна лерина долу дика эзарнашкахь шайна юхадерзадойла шуна. АллахӀ реза хуьлда шуна, везан Дела. Амин. Амин. Поздравляем, Румиса. И, Румиса, мы просим вас задержаться на сцене и исполнить всеми любимую, вашу полюбившуюся песню. Да? Да, конечно. Ваши аплодисменты, друзья! Под вашу поддержку. Бовха безам ахь соь кхийдабо, али яла бохуш вай хӀун до. ХӀун хуьлуш ду ва сан дагах, мичара хьо вели ванах, сан ойланехь даим веха хьо. ХӀун хуьлуш ду ва сан дагах, мичара хьо вели ванах, сан ойланехь даим веха хьо. Цхьа ша тайпа хьоькху мох, гилгаш дохуш сан дагах, ирсо бина суна го, ма ехийла бузуш хьо. Дог дӀаделла хьуна сай, хи ца делла дуьне кӀай, кху сан даг чохь бу хьо цхьаъ, мелха дуьне маржа яӀ. Хьежадеш хьайн бӀаьргаш суна тӀе, летайо сан дагах сийна цӀе. Дала шен диканах хьерчош, сан хьо волчу ойла керчош, соьга кхечи мерза безам хьо. Хьан ойла юха ца ялахь, хаза зезаг бай тӀе далахь, даийталахь бӀаьста доккха той. Цхьа ша тайпа хьоькху мох, гилгаш дохуш сан дагах, ирсо бина суна го, ма ехийла бузуш хьо. Дог дӀаделла хьуна сай, хи ца делла дуьне кӀай, кху сан даг чохь бу хьо цхьаъ, мелха дуьне маржа яӀ. Ма къастийла малх шен йовхонах, ма къастийла седа буьйсанах. Хьан чӀагӀонаш чӀогӀа елахь, даго хьоьхург нийса делахь, ма къастийла хьо менаг со хьоьх. Хьан чӀагӀонаш чӀогӀа елахь, даго хьоьхург нийса делахь, хьо менаг ма къастийла со хьоьх. Цхьа ша тайпа хьоькху мох, гилгаш дохуш сан дагах, ирсо бина суна го, ма ехийла бузуш хьо. Дог дӀаделла хьуна сай, хи ца делла дуьне кӀай, кху сан даг чохь бу хьо цхьаъ, мелха дуьне маржа яӀ. Цхьа ша тайпа хьоькху мох, гилгаш дохуш сан дагах, ирсо бина суна го, ма ехийла бузуш хьо. Дог дӀаделла хьуна сай, хи ца делла дуьне кӀай, кху сан даг чохь бу хьо цхьаъ, мелха дуьне маржа яӀ. Цхьа ша тайпа хьоькху мох, гилгаш дохуш сан дагах, ирсо бина суна го, ма ехийла бузуш хьо. Дог дӀаделла хьуна сай, хи ца делла дуьне кӀай, Друзья, заслуж... Да. Дела реза хуьлда шуна. Дуккха а дехийла шу. Баркалла, заслуженная артистка Чеченской Республики Румиса Никаева. ХӀора денна лаьа суна хазийта хьан аз, хьо гаре сатуьйсуш денна са ма гатдо аз. Зубайра, ты меня засмущал. Что это на тебя нашло? А что, это моя любимая песня. Ну, я так и подумала. Тебе не понравилось? Конечно же, понравилось. Но кто-то это делает лучше, чем я, да? Да, и я думаю, пристало время её позвать к нам на сцену. На сцене заслуженная артистка Чеченской Республики Малика Ковраева. Суна мелха дуьне хаздеш гучавели хьо, хьан безамо ирсе дина сан дог деттало. Эрна хетта хьо ца вевзаш дахна деннош сай. Тахана санна мерза цхьанна доцуш вай. ХӀора денна лаьа суна хазийта хьан аз, хьо гаре сатуьйсуш даим са ма гатдо аз. Хьоьга санна безам сан кхин цкъа а хилла бац. Иштта безам кху дуьнен чохь карор бац. Сан дуьхьал веза кхоьллина хила, дага лаам, дага лаам, са марзо, са марзо. Кхиъна хьуна ас и сан безам, цӀена, цӀена, цӀена доьху теша хьо, теша хьо. Сан дуьхьал веза кхоьллина хила, дага лаам, дага лаам, са марзо, са марзо. Кхиъна хьуна ас и сан безам, цӀена, цӀена, цӀена доьху теша хьо, теша хьо. Стиглахь ловзуш лелаш хӀинца кийрара са ду. Цунна бахьана сан хьоменаг и хьо везар ду. Дозалла деш вай безамах ехаш ма ю со. Хьан бӀаьргаш чохь берриге сайн бахам го. Мелха зенаш хила сирла хьуна къегина. Лепар ю со хьан дог делош массо а ханна. Дерриге сайн дахар хьуна кхоор дац аса. Ларбийр бу ас цӀена безам вайшина. Сан дуьхьал веза кхоьллина хила, дага лаам, дага лаам, Российской Чеченской Республики, прекрасная Малика Ковраева, под ваши бурные аплодисменты. Прежде чем мы перейдём к следующей номинации, хотелось бы отметить, что в этом году Чеченская государственная филармония имени Аднана Шахбулатова отмечает свой юбилей. Уже на протяжении 85 лет она дарит российской и чеченской эстраде целые поколения именитых исполнителей. Во все времена коллективы Чеченской государственной филармонии славились яркими исполнителями и выдающимися композициями. И в честь такого события было решено ввести новую номинацию нашей премии «Народное признание». Мне кажется, это очень важная награда, потому что каждый артист делится своим творчеством для того, чтобы задеть струны души слушателя. А это значит, что получить народное признание — это то, к чему стремится каждый исполнитель. Милана, ты совершенно права. А сейчас внимание на экран. Номинация «Народное признание». 13-я музыкальная премия «Песня года-2023». Номинация «Народное признание». Радима Хаджимурадова, Майрбек Хайдаров, Петимат Яснакаева, Зара Хайдарова, Маймуна Эдисултанова, Мурат Дударов, Иман Шепиева, Абдурахман Беталгириев. Давайте аплодисменты нашим прекрасным артистам. Действительно, конкуренция нешуточная. Итак, для вручения награды за третье место в номинации «Народное признание» на эту сцену приглашается кавалер ордена Кадырова, президент Академии наук Чеченской Республики Умаров Джамбулат Вахидович. Ещё совсем немного, и мы узнаем, кто же занял третье место в номинации «Народное признание». Сейчас Джамбулат Вахидович вскроет конверт, и мы узнаем, кого же признал народ. Ассаламу алейкум. Лераме мехкда, марша вогӀийла, марша догӀийла, хьоме накъостий, йижарий, вежарий. Номинация «Народное признание», третье место. 2 секунды интриги. Маймуна Эдисултанова, «Деган лаам». Заслуженная артистка Чеченской Республики Маймуна Эдисултанова. Маймуна, поздравляем вас с этой победой! Массеран а суьйре дика хуьлда, лераме паччахь, лераме хьеший, шу марша а догӀийла. Уггар хьалха Дела реза хьуна алар дара суна, Рамзан Ахматович, иштта Айшат Рамзановнина. Массо а хенахь тхуна накъосталла деш хьадогӀуш ду шу, Дела реза хуьлийла шуна, везан Дела, Дала тӀаьхье беркате йойла. Спасибо, Маймуна, прекрасная исполнительница замечательных хитов. Благодарим вас, Джамбулат Вахидович. На сцену для вручения награды за второе место в номинации «Народное признание» приглашается кавалер ордена Кадырова, народная артистка Чеченской Республики Ахмадова Амината Рамзановна. Суьйре дика хуьлда, лераме паччахь, марша вогӀийла, лераме хьеший, шу марша догӀийла. Народное признание, второе место. Всеми любимая Петимат Яснакаева. Заслуженная артистка Чеченской Республики Петимат Яснакаева. Поздравляем! Суьйре дика хуьлда массеран, суьйре дика хуьлда, лераме паччахь, марша вогӀийла хьо. Дела реза хуьлда хьо, Дала Ӏалаш войла. Поздравляем ещё раз Петимат Яснакаеву с этой наградой. Ну а сейчас На сцену для награждения победителя в номинации «Народное признание» приглашается заместитель руководителя секретариата главы Чеченской Республики Дадаева Хутмат Аликовна. Кто же стал победителем в номинации «Народное признание»? Суьйре дика хуьлда, лараме паччахь, хьоме махкахой, всем добрый вечер. Так. Номинация «Народное признание». Первое место получает Радима Хаджимурадова. Заслуженная артистка Чеченской Республики Радима Хаджимурадова. Суьйре дика хуьлда массеран, лараме паччахь, марша вогӀийла, лераме Айшат, Хадижат, шу а марша догӀийла. Лараме паччахь, хьуна Дела реза хуьлийла, везан Дела. ХӀокху некъа тӀехь тхан массо а хӀуманна тӀехь тхан аьтту беш волу. Дала сагӀа дойла ахь тхуна мел деш долу дика. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Хутмат Аликовна, благодарим вас. Ну а сейчас, Радима, попросим вас немного задержаться на сцене, чтобы вы могли исполнить и порадовать нас своей прекрасной, полюбившейся всеми композицией. Под ваши бурные аплодисменты заслуженная артистка Чеченской Республики Радима Хаджимурадова. ладогӀа йоху, хьоьца кхоллам язбалар ас дуьнен чохь сайн ирс лору, цу ирсах со ма хьоьгийла. Победительница номинации «Народное признание», заслуженная артистка Чеченской Республики Радима Хаджимурадова. Ваши бурные аплодисменты, друзья! А также балетная группа Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Просим поприветствовать на этой сцене одного из самых ярких и талантливых исполнителей нашей эстрады. Его уникальный голос, потрясающая музыка и неповторимая энергетика неизменно завоёвывают сердца публики. Подготовьтесь окунуться в мир вдохновения. На сцене народный артист Чеченской Республики Мурат Байкаев. Стиглахь ас седарчий дагардина, седарчий дукхаллехь хьо кхоьллина. Къилбаткъа седа ас хьоьх тарбина, нур лепарца. Хьо йоцург оьшуш вац дуьненахь цхьа. Хьо хилча реза ву со безамна. Ма гӀолахь со вите гӀенашца дӀа, хьайн ойланца. Безамо ойланехь тӀемаш схьало, гӀенашкахь дезнарг са мах ца го. Дош ала ца кхехь, хено чов йо, дог телхадо, дог телхадо. Малх байна, буьйсано дегнаш барздо, сингаттам сов балахь буьту цо мо. Ца эшна безамаш генна дагӀо, тӀай дагадо, тӀай дагадо. Хьо шалха, хьан ирс ду даг чу деана, кхолламехь сан цӀе ю ахь хаьржина. Седарчий лепаш ду вай ирсана, нур къагина. Дега сайн неӀарш ас дӀайиллина, дезачу совгӀатца хьо тӀеэцна. Марша хьо йогӀийла ховха цӀерца, хьайн йовхонца. Безамо ойланехь тӀемаш схьало, гӀенашкахь дезнарг са мах ца го. Дош ала ца кхехь, хено чов йо, дог телхадо, дог телхадо. Малх байна, буьйсано дегнаш барздо, сингаттам сов балахь буьту цо мо. Ца эшна безамаш генна дагӀо, тӀай дагадо, тӀай дагадо. ца кхиахь, хено чов йо, дог делха до, дог делха до. Малхбайна, буьйсанна дегнаш мерзадо, сингаттам совбала буьту цо мо. Ца эшна безамаш кенна дагӀо, тӀайдагадо, тӀайдагадо. Несравненный Мурат Байкаев, народный артист Чеченской Республики. Знаешь, Руслан, есть музыкальная классика, на которой выросло целое поколение. Это музыка, которая не стареет и не теряет своей популярности. А её исполнители являются настоящими мэтрами чеченской эстрады, которые востребованы и по сей день. Эти имена по праву входят в золотой фонд чеченской культуры. Итак, внимание на экран. Номинация «Золотой фонд». Номинация «Золотой фонд». Ильяс Эбиев, Марьям Ташаева, Валид Гадаев, Тамара Дадашева, Мака Межиева, Аймани Айдамирова, Шарпуди Исмаилов, Ислам Джамалдинов. Действительно, не побоюсь этого слова, мэтры чеченской эстрады. Итак, на сцену для вручения наград в номинации «Золотой фонд» приглашается кавалер ордена Кадырова, министр культуры Чеченской Республики Дадаев Муса Магомедович. Муса Магомедович раскроет интригу. Кто же станет победителем в номинации «Золотой фонд»? Марша вогӀийла, лараме мехкда Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан. Марша догӀийла шайдарш. Дала тӀаьхье беркате йойла вовшахкхетар. Дала шен дуьхьа дойла. Сейчас Муса Магомедович вскроет конверт, и мы узнаем, кто же занял третье место в номинации «Золотой фонд». Номинация «Золотой фонд», третье место, Шарпуди Исмаилов, «Сан хьоме Нохчийчоь». Кавалер ордена Кадырова, народный артист Чеченской Республики Шарпуди Исмаилов. Веза дика йойла, лараме мехкда. Вежарий, йижарий, шу массо а марша догӀийла. Цхьа первое место йиш йогӀуш хабар дийца Ӏеминарш стагана третье месте къамел дан хала ма ду. Делахь, окху контингент юкъе, оцу суьрташ юкъахь третье месте со валар, со цецваьлла ву просто. Великие артисты там участвовали. Дала сий дойла, лараме мехкда. Вовшашца язъеш ши кибарчиг йоцуш яра гӀала гина ю вай шина бӀаьргана, вай дукха даккхий децехь, чӀогӀа йохийна, яржийна, цецъяьккхина. Кино чу дӀо цхьа американский, туда-сюда цхьа артисташ йолуш, цхьа цӀен за тасий, оцу тӀехула голливудский артисташ дӀабоьлхуш, суна аса цхьа космический хӀума ду ма-дарра. Аса вайн окху жимачу гӀалех кхунах яра, окху тайпана догӀана яра, ялсамане еахь тхуна, Дала сий дойла. Дала лерам бойла. Тахана гелина вагинац, красный дорожки тӀе хьадогӀуш дегӀ муха догӀана энергия яра, вайна хууш ду-кх, Дала аьтто бойла. Поздравляем Шарпуди Исмаилова. Ну а сейчас Муса Магомедович вскроет конверт, и мы узнаем, кто же занял второе место в номинации «Золотой фонд». Второе место Марьям Ташаева. «Хила безам». Заслуженная артистка Российской Федерации, народная артистка Чеченской Республики Марьям Ташаева. Буьйса дика йойла шун массеран, Рамзан Ахматович. АллахӀ реза хуьлда хьуна. ХӀара вай оьздангалла, вай культура иштта дика дӀаяхьар. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Жима валахь, воккха валахь, гӀо деш, накъосталла деш, хьо вовшалш хаза эшарш хӀунда ца ло оха? Дела реза хуьлда хьуна. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Ну а сейчас Муса Магомедович вскроет конверт. Номинация «Золотой фонд». Второе место. Ильяс Ибиев. Мерза Безам. Заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, лераме Рамзан-Хьаьжа. Дела реза хуьлда хьуна, хьо санна кӀант уллехь волуш илли ала хала дац, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана, Рамзан-Хьаьжа, ахь беш болу терго, ахь беш болу тидам, нохчийн культурана, нохчийн къомана иза деза а ду, сийлахь а ду. ХӀунда аьлча кегийрхой тахана хьал мел массарна кегийрхой, цара эшар олуш, илли олуш самукъа долу. Но тахана тидам беш дерг, ахь Ӏалашо еш дерг, вай хьалха хилла волу артист, иллинча эшар олуш варш, уьш билгал боху хьан даимна, уьш къаста ца баъ. ХӀунда аьлча вай воккха верг лара а лоруш, оцу воккхачуьнгара долу Ӏилма, собар, цуьнгара гӀиллакх хьа а лоруш, кегийчаьрга дӀадала гӀерташ ду вай. Оцунна тӀаьхьа ахь беш болу ларам а, тергам а Дала шен дуьхьа дойла, Дела реза хуьлда хьуна, массарел Дала тӀаьхье беркате йойла. Аллаху акбар, Ахмат сила. Муса Магомедович, попрошу прощения, у нас для вас ещё один конверт. Давайте сейчас узнаем, кто же стал победителем в номинации «Золотой фонд». Ну, угадайте, кто может быть? «Золотой фонд», первое место. Макка Межиева. Безаман тӀом. Кавалер ордена Кадырова, заслуженная артистка Российской Федерации Макка Межиева. Вай вовшахкхетар Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлийла, везан Дела. Тахана оццула а сайн халкъана, махкана пайдехь хилла Дала сайн деллачу ниӀматах йоккха юьйш ю. Шу деша сайн са Дала долуш ю, Дала тӀаьхье беркате йойла. Макка, поздравляем вас ещё раз. Эти громкие аплодисменты для вас. Ильяс, вас попросим задержаться, на небольшое время остаться с нами, потому что, я думаю, каждый из вас, дорогой зритель, явно хочет услышать композицию Ильяса. Я правильно говорю? Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Милана, какой должна быть песня, чтобы зацепить тебя? Мне кажется, даже не стоит отвечать на этот вопрос, потому что ответ очевиден. Это должна быть песня Ильяса. Тогда наш следующий артист тебя непременно обрадует, потому что его исполнение не оставляет равнодушным никого. На сцене заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев. Вен ца лоьхуш ира сан доза, ойла елира сан ловза, урам новкъахь йогӀуш хьоьх баьрг-кхетта. Суна доьлура хьан бӀаьргаш, со а вара хьоьжуш цаьрга, безаман цӀе жимачу дагах летта. Ду хьо езар дагна мерза, доьху хьоьга дӀа ма ерза, вай ирсана хилахь доггах реза. Ахь сан дагна бина бала, сан безамна дош ло яла, кхин со хьоьга маццалц хьежа веза. Хьо ца гуш де буьйса даьлча, цӀаро марцу кийрара дог сан. Хьо малх санна гучуяьлча, со мел хьежах дог ца эба хьоьх сан. Ахь далаьцна ерриг ойла, хьуна гонах со ма хьийза. Дала ирсе декъал бойла, хьоьга болу мерза и сан безам. кхеча дахар дайна, лелаш ву со хьоьга безам бахна. Хьоьца воцуш хета цхьалха, хьо сан дерриг дуьне мелха, хьо йовзарна ирсе ву со тахна. Дог хьан даге кхача гӀерта, йолахь езар цуьнца берта, хьоьца воцуш ирса чам ца кхета. Дагна хьоме хьас хезча, хьо сан хьаьжна ела хезча, дуьне Ӏалам сайна доьлуш хета. Хьо ца гуш де буьйса даьлча, цӀаро марцу кийрара дог сан. Хьо малх санна гучуяьлча, со мел хьежах дог ца эба хьох сан. Ахь лаьцна ерриг ойла, хьуна гонах со ма хьийза. Дала ирсе декъал бойла, хьоьга болу мерза и сан безам. Хьо ца гуш де буьйса даьлча, цӀаро марцу кийрара дог сан. Хьо малх санна гучуяьлча, со мел хьежах дог ца эба хьох сан. Ахь лаьцна ерриг ойла, хьуна гонах со ма хьийза. Дала ирсе декъал бойла, хьоьга болу мерза и сан безам. Ахь лаьцна ерриг ойла, хьуна гонах со ма хьийза. Дала ирсе декъал бойла, хьоьга болу мерза и сан безам. Дала ирсе декъал бойла, хьоьга болу мерза и сан безам. Заслуженный артист России. Народный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев. Баркалла, Дела реза. Ва алейкум салам. Ильяс, хӀокху махкахь мел йолу награда хьуна елла бара. ХӀинца и ша йолу хӀокху махкара ахь яьккхина йолу награда вовшахтоьхна, хӀара цхьа медаль яийтина хьуна. Вай, хӀара доккха совгӀат ду. А? Доккха совгӀат ду? Коча тоси ахь? Коча тесна, а? Текхалур яц вига. Ильяс, хӀинца-м хьалаелла ца Ӏаш, тӀех Ӏанийна хьуна. Хьан ятӀа? ХӀун веш? ХӀун веш хьан? ХӀун веш хьан кхин? Алло. Баркалла, Дела реза хуьлда. Заслуженный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев. Дорогие друзья, следующую номинацию мы ввели в нашу премию из-за большого количества просьб наших дорогих слушателей. Ведь практически ни один концерт в этом году не прошёл без этого чудесного дуэта. Тандем наших артистов воплотил в себе уникальное музыкальное сотрудничество, которое заслуживает особого внимания. На сцену для награждения мы приглашаем кавалера ордена Кадырова, министра Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации Дудаева Ахмеда Махмудовича. Суьйре дика хуьлда, лараме мехкда Рамзан-Хьаьжа, накъостий массеран суьйре дика хуьлда, Дала вай тӀаьхье беркате йойла, Ахмат сила, Аллаху акбар. Номинация «Дуэт года». Ислам Джамалдинов, Марьям Ташаева. «Цхьа безам бара сан». Народный артист Чеченской Республики Ислам Джамалдинов и заслуженная артистка России и народная артистка Чеченской Республики Марьям Ташаева. Суьйре дика хуьлда массеран, Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда. Ахь гӀо деш ца хилча, иштта мероприятеш дӀакхехьа хала хир дара, бакъдерг аьлча. ТӀаккха Дела реза хуьлда хьуна, Дала дукха вахойла хьо дика. Ас сайн дагахь дерг аьлла, дукха дуьйцур дац сайна тӀехь. Сан дог массарна дойуш ду. Ислам, попросим вас вернуться на сцену. Дела реза хуьлда, Ахмат. Дорогие друзья, для вас выступает народный артист Чеченской Республики и заслуженная артистка Российской Федерации Марьям Ташаева и народный артист Чеченской Республики Ислам Джамалдинов. Ца леци безам вай йийсарехьа, ца хьаьрчи бӀаьргийн нур а. Вайшинна уггаре туьйранна хан, чекхъели хада деш гӀан. Ца карош тӀе товжа агӀор, дуьнено хьийза бого. Эрна ду вай вовши Ӏехо, хира ду вай безам хьехо. Ца карош тӀе товжа агӀор, дуьнено хьийза бого. Эрна ду вай вовши Ӏехо, хира ду вай безам хьехо. Цхьа безам бара сан дог Ӏехийнарг. Цхьа безам бара сан. Цхьа лазам бара сан дог делхийнарг. Цхьа лазам бара сан. Ма хаза яра хан ирс сан хьарчаш, ма хаза хан яра. Дуьнен чохь уггар а цӀенчу безамах хеташ. Вай кхета кхиале уьйраш айай, къастаро язира хан. Яьлла со лелира генахула, йийсаре ца хила хьан. Ца хуург хийца йиш йоцуш, ирс хеда дуьненахь вай. Дуьххьарчу безаме кхочуш, хилий те вай безамаш кхин. Ца хуург хийца йиш йоцуш, ирс хеда дуьненахь вай. Дуьххьарчу безаме кхочуш, хилий те вай безамаш кхин. Цхьа безам бара сан дог Ӏехийнарг, цхьа безам бара сан. Цхьа лазам бара сан дог делхийнарг, цхьа лазам бара сан. Ма хаза яра хан ирс сан хьарчаш, ма хаза хан яра. Дуьнен чохь уггар а цӀенчу безамах хеташ. Цхьа безам бара сан дог Ӏехийнарг, цхьа безам бара сан. Цхьа лазам бара сан дог делхийнарг, цхьа лазам бара сан. Ма хаза яра хан ирс сан хьарчаш, ма хаза хан яра. Дуьнен чохь уггар а цӀенчу безамах хеташ. Дуьнен чохь уггар а цӀенчу безамах хеташ. Браво! Баркалла, Дела реза хуьлда. Друзья, дуэт года: Ислам Джамалдинов и Марьям Ташаева. Вы не устали? Продолжаем. Отлично. Талант, харизма, упорство. Этими и многими другими положительными качествами обладает наша следующая исполнительница. И немаловажно то, что она из года в год радует нас новыми хитами. На сцене заслуженная артистка Чеченской Республики Маймуна Эдилсултанова. Спасибо большое. Произвела фурор за кулисами. Маймуна Эдисултанова! Сегодня мы определим не только топ-исполнителей эстрады, но и знаем имена победителей специальных номинаций. Это лучший автор, лучшая аранжировка и лучший композитор. Их творческий вклад может оказывать влияние на развитие музыкальной культуры в целом, а также на жизнь и восприятие людей в различных сферах жизни. На сцену для награждения победителей в номинациях «Лучший композитор», «Лучший автор» и «Лучшая аранжировка» приглашается директор Чеченской государственной филармонии имени Адлана Шахбулатова, заслуженный деятель искусств Чеченской Республики Шагидаева Дина Батрутдиновна. Встречайте аплодисментами, друзья! Шагидаева Дина Батрутдиновна! Суьйре дика хуьлда, лараме паччахь, Айшат, Хадижат, хьоме хьеший, Дела реза хуьлда шу массо а кхуза дахкарна. Для нас это огромная честь, что вы разделяете этот праздник с нами. Уважаемый Рамзан Ахматович, спасибо вам за всецелую и бесценную поддержку, которую оказываете нам на протяжении всех этих лет. Мы никогда не забудем, как мы начинали маленькие церемонии проводить в спортзалах, в клубах спортивных. А сегодня мы проводим вот такие роскошные мероприятия в этом роскошном дворце. И это всё благодаря вам и тому пути, которому вы следуете, а мы за вами. Дела реза хуьлда, лараме паччахь. Спасибо всем, что разделили этот вечер с нами. Для нас это огромная радость и наше признание, потому что каждому артисту важно, чтобы его зритель поддерживал и ценил его творчество, потому что они стараются именно для вас и радуют вас своим творчеством. Но, пользуясь случаем, я хотела бы выразить благодарность ещё и тем, кто помогал мне в организации этого мероприятия, всей команде, которая занималась подготовкой «Песни года», потому что это огромный объём. И хотела бы поблагодарить своих официальных партнёров. Это ивент-агентство «Ирседе», руководитель Элина Муртазова. Элина, Дела реза хуьлда хьуна за поддержку. И также наши партнёры, «Барака Студия Фильм», которые делают нам эту роскошную запись. Огромное вам спасибо. Аш доккха гӀуллакх ду аш тхуна деш дерг, Дела реза хуьлда шуна. И всех-всех, кто был причастен к подготовке этого мероприятия. Ну. И мы всем залом благодарим вас, Дина Батрутдиновна, за высокую организацию церемонии «Песня года». И прямо сейчас мы раскроем очередную интригу. Ваши аплодисменты, друзья! Как правило, эти люди всегда остаются за кадром, потому что артист исполняет песню, а они всегда бывают в студии или дома у себя, создают, творят, но всё же их творчество тоже оценивается. Номинация «Лучший композитор». Увайс Шарипов. Ваши аплодисменты, друзья! Увайс Шарипов, лучший композитор. Ассаламу алейкум. Марша вогӀийла, лераме паччахь. Массарна а Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла, Увайс. Увайс написал очень много красивых композиций и мелодий, и все они яркие, патриотические, которые дух захватывают. Дела реза хуьлда, Увайс. Баркалла. Ну а сейчас лучший автор. Заслуженно лучший автор Касубаев Жамлайл. Человек, который написал большое количество ярких патриотических песен. Джамлайл, попросим вас на сцену. Марша вогӀийла, мехкан да. Дела реза хуьлда шуна массо а хӀуманна, Айшат, Дела реза хуьлда хьуна. Ну и, конечно же, ещё одна номинация — «Лучший аранжировщик». У нас очень много хороших аранжировщиков, правда. Все вы молодцы, вы все здесь, и награды каждого будут всегда вас достигать. Но в этом году лучший аранжировщик Саид Ильясханов. Какой бы большой объём работы ни был, Саид — человек, который никогда не откажет. Если ты говоришь, надо написать песню за час, этот человек скажет: «Хорошо, я её сделаю». Я не знаю, это, наверное, один из немногих, кто говорит, что это не невозможно. «Я это сделаю», олу цо. Дела реза хуьлда хьуна, Саид. Амин. Огромное спасибо. Спасибо большое. И Эти дипломы, они вне церемонии, и просто не отметить людей, которые вносят свой бесценный вклад в развитие культуры, люди, которые безвозмездно предоставляют любой материал, пишут песни, пишут мелодии и отдают их в творчество и говорят: «Пусть наши артисты пользуются». И никогда ничего не просят взамен, только для того, чтобы это жило, их творчество. И хотелось бы отметить: настоящим дипломом удостаивается за выдающиеся достижения в области культуры и за бесценный вклад в развитие культуры и жизни Чеченской Республики Джамбулат Вахидович Умаров. Человек, написавший потрясающие патриотические композиции, которые сегодня звучат не только в нашей республике, но далеко и за её пределами. Песни, которые поддерживают дух наших бойцов. Человек, который написал действительно самые-самые яркие патриотические композиции. Джамбулат, Дела реза хуьлда хьуна. Мы не могли не отметить это. Лераме мехкда, уважаемые друзья, Рамзан Ахматович, мы тут все думаем, что купаемся в лучах собственной славы. На самом деле мы купаемся в лучах вашей безмерной и беззаветной любви к собственному народу, которой вы нас вдохновляете. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда. И также хотелось бы наградить художественного руководителя Чеченской государственной филармонии Аймани Айдамирову, которая также каждый раз дарит нам свои композиции, свои мелодии, которые сегодня мы слышим со сцены. Аймани, хьуна Дела реза хуьлда. Суьйре дика йойла, марша вогӀийла, лараме паччахь, марша догӀийла шу массо а. Дела реза хуьйла, Дала дукха дахадойла, оццул условиш йолуш-м болх муха ца бер бара, бийр бу дера, кхин дӀа а бийр бу Дала мукъалахь, ницкъ мел бу, гӀора мел ду. Охьа йожжалц къахьоьгур ду-кх вай. И отметить человека, также внесшего вклад в развитие культуры, Хава Ахмадова. Ваши аплодисменты, друзья! Хава Лалиевна Ахмадова. Дела реза хуьлда шуна, Дала сагӀа дойла. Внимание, оно, конечно, всегда приятно, но никогда бы у нас не было этого внимания, никогда бы у нас не было бы этих песен, никогда бы не было у нас этого чистого воздуха и возможности общаться друг с другом, молиться, любить Родину, созидать, если бы не было бы мира и не было бы того, благодаря кому на этой земле был достигнут этот мир. Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи. И благодаря Всевышнему Аллаху он оставил великое наследие в лице своего сына, Героя России Рамзана Ахматовича. Спасибо вам огромное. Храни вас Аллах. Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Баркалла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, лараме паччахь, Дала Ӏалашвойла хьо. Нам не хватит слов благодарности, чтобы выразить вам за всё, что вы для нас делаете. Дина Батрутдиновна. Дала аьтту бойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Дина, у нас для вас тоже подарок. Все эти наши аплодисменты вам. Спасибо. Зубайра, до меня дошла информация о некой секретной номинации. Это правда? Так и есть, Милана. А раскрыть эту интригу нам поможет помощник главы Чеченской Республики, бывший солист Чеченской государственной филармонии Усман Буруев. Приглашаем на сцену под ваши аплодисменты, друзья. Человек, который не раз выходил на эту сцену и забирал награды, сегодня кого-то тоже будет награждать. Ваши аплодисменты, Усман Буруев. Суьйре дика хуьлда, лераме паччахь. Марша догӀийла, хьеший. Самый красивый, самый талантливый, самый харизматичный. Интересно, кто же это? Ещё конверт. Там, наверное, имя. В номинации этой побеждает. Прямо сейчас узнаем. Кто? Окху тӀаьхье гинчу цхьа жима дешнаш тӀетоха лаьара суна. Самый харизматичный, самый красивый, самый лучший, самый... Короче, Усман Буруев! Дорогие друзья, хочется отметить, что бывших солистов филармонии просто не бывает. И в юбилейный год мы не могли не отметить человека, который на протяжении многих лет работал вместе с нами и, будучи солистом Чеченской государственной филармонии, радовал нас своим творчеством и вас, наши дорогие слушатели. Мы ценим то, что, несмотря на ваш высокий пост, Усман, вы поддерживаете нас в такие важные моменты. Ваши аплодисменты, друзья! Дела реза хуьлда шуна. Дала диканца бекхам бойла шун. Ещё раз поздравляем вас с этой победой, с этой наградой. Бурные аплодисменты! Благодарю вас, коллеги. Патриотические песни играют важную роль в формировании и поддержании национальной идентичности. Они могут вдохновлять людей, укреплять чувство единства и любви к своей стране. Патриотические композиции являются символами национальной гордости и могут вызывать сильные эмоции и воспоминания о важных исторических событиях. Они также способствуют сохранению культурного наследия и традиций. Таким образом, патриотические песни имеют особое значение в формировании коллективного сознания и поддержании духа нации. Внимание на экран! Номинация «За Родину». Номинация «За Родину». Элина Муртазова, Мурат Байкаев, Радима Хаджимурадова, Альви Альтамиров, Майрбек Хайдаров, Ризауди Исмаилов, Марха Буруева, Амирхан Умаев. На сцену для вручения наград в номинации «За Родину» приглашается Герой Чеченской Республики, начальник отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Кадыров Адам Рамзанович. Сейчас Адам Рамзанович вскроет конверт, и мы узнаем, кто же занял третье место в номинации «За Родину». Суьйре дика хуьлда, шеф, суьйре дика хуьлда массеран, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, аьлла дешнаш ду: «Без культуры нет нации». Вай Дала мукъалахь цуьнан хӀора дош лардийр ду, лар ца дечуьнга лардойтур ду. Аллаху акбар, Ахмат Сира. Номинация «За Родину», третье место, Марха Буруева. Заслуженная артистка Чеченской Республики Марха Буруева. Суьйре дика хуьлда массеран, лераме паччахь, хьо марша вогӀийла. Дела реза хуьлда хьуна тхан терго ярна, тхан ларам бина, хӀокху суьйрене варна а, тхуна доккха дозалла ду хӀара. Дела реза хуьлда шуна массарна а, Дала тӀаьхье беркате йойла. Поздравляем Марху с этой победой, но сейчас мы узнаем, кто же разделит третье место вместе с Мархой в номинации «За Родину». Мурат Байкаев. Народный артист Чеченской Республики Мурат Байкаев. Наступит день, поднимутся знамена, и как один споем российский гимн. Ассаламу алейкум, массеран буьйса дика хуьлда. Марша вогӀийла, лераме паччахь. Дела реза хуьлда массарна голосовать динчарна. ХӀара болх хаза нехан сан йоккха мероприяти ю, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Дела реза хуьлда. Поздравляем Мурада. Мурат, продолжай нас радовать своим прекрасным творчеством. Но сейчас мы узнаем, кто же занял второе место в номинации «За Родину». Алви Альтемиров. Народный артист Чеченской Республики Альви Альтамиров. Ассаламу алейкум, салам-маршалла ду, лераме Рамзан-Хьаьжа, салам-маршалла ду шуьга, хьаьжий. Дала тӀаьхье беркате йойла, оццул поддержка хилча болх бан хала дацара. Ахмат сила, Аллаху акбар! Альви Альтамиров, под ваши бурные аплодисменты. Но сейчас мы узнаем, кто же стал победителем в номинации «За Родину». Элина Муртазова. Народная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. Отводит тебе наш единый Господь. Умрём как один, коль придётся за волю, за веру свою. Суьйре дика хуьлда хьан, лараме паччахь, беза хьеший, хьоме махкахой. Суьйре дика хуьлда шу массеран а, марша догӀийла шу. Суна уггар хьалха баркалла, Дела реза хуьлда ала луур дара вай паччахьна. Дала сий дойла хьан. Ахь тхан дуьхьа мел деш дерг Дала шен дуьхьа дойла, везан Дела. Иштта, я бы хотела поблагодарить от всей души Айшат Рамзановну. Айшат, хьо даим тхан дегнаш чохь ю хьуна. Ты в сердцах всех работников культуры. Также хотелось бы сказать огромное спасибо. Для меня большая честь принимать эту награду с рук Адама Рамзановича. Дела реза хуьлда хьуна, Адам, дусту. Также всем организаторам данного праздника. Дела реза хуьлда шуна массарна. Кого не поблагодарила, простите, очень волнуюсь. Дала сий дойла шу. Народная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. Элина, попросим вас вернуться к нам. Я думаю, каждый готов услышать композицию в вашем исполнении. Встречайте бурными аплодисментами народная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. Буйна къуьйлуш тоьпан мукъ, белшаш тӀехь хьожа. волу тхан вежарий, шун дуьненна масалла, шу тхан онда дозалла. Тхан турпала къонахий, яхь йолу тхан вежарий, шун дуьненна масалла, шу тхан онда дозалла. Майраллица къаьсташ суй, шайн дегнашкахь дийна дуй, дуьне теш ду яхь ца луш, лела хийла къар ца луш. Майраллица къаьсташ суй, шайн дегнашкахь дийна дуй, дуьне теш ду яхь ца луш, лела хийла къар ца луш. Народная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. Ну что ж, дорогие друзья, это было ярко. Ваши аплодисменты! Неужели мы прибыли? Мы снова здесь, все вместе. А это значит, что наступает самый волнительный момент церемонии и этого вечера. Впереди вручение главной награды премии — Гран-при. Для вручения Гран-при 13-й музыкальной премии «Песня года-2023» на сцену приглашается первый заместитель руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики, министр Чеченской Республики Кадырова Хадижат Рамзановна. И вновь мы приглашаем на сцену, но уже раскрыть главный секрет вечера. Кто же стал обладателем Гран-при «Песни года-2023»? Ещё совсем немного, и мы, и вы это узнаем. Интрига? Обладателем Гран-при Валид Гадаев. Обладателем Гран-при 13-й музыкальной премии «Песня года-2023» становится кавалер ордена Кадырова, заслуженный артист России, народный артист Чеченской Республики Валид Гадаев! Валид, вам слово. Да? Спасибо большое. Давайте поблагодарим Хадижат Рамзановну. Спасибо. Массеран буьйса дика хуьлда, ассаламу Ӏалайкум. Лераме паччахь, марша вогӀийла. Хьеший, марша догӀийла шу. Дела реза хуьлда хӀара болх вовшахтоьхна массарна а, хӀара чӀогӀа хаза вовшахтоьхна болх бу. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀора шарахь хӀара хазлуш, иштта хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха паччахьо хӀокху балхана беш болу тидам, уггар цхьа жима хӀума хьуна дага а дохур доцуш долу хӀума а муха нисделла теша бохуш, бакъ долуш, массо а хӀуманна са а гатдеш, иштта дагаволуш, иштта хӀара нисделлий, важа нисделлий бохуш, иштта вовшахтухуш бара болх. Цундела вай хӀокху массара суна тӀекхаччалц ала аьлла даггара Дела реза хуьлийла хьуна, Дала диканца бекхам бойла. Иза ахь кхечанхьа дийча тешар воцуш иштта болх бу хӀара. Цундела Дала иштта белхаш сих-сиха хуьлийла, диканехь вовшахдеттийла вай, цкъа а кхин вон ма гойла вайна. Вовшийн дашар лойла вайна, дезар лойла вайна, Дала цхьа барт бойла вай. Дела реза хуьлийла массарна. Ну что ж, настал этот долгожданный момент. Валид, надеюсь, вы не покидаете нас надолго, потому что сейчас для вас выступает кавалер ордена Кадырова, заслуженный артист России, народный артист Чеченской Республики, а также обладатель Гран-при 13-й музыкальной премии «Песня года-2023» Валид Гадаев! Ца лаьа къанвелла дуьнен чохь ваха, пхьарс лаьцна доьзало со кӀетӀа ваха. ТӀехйолуш ткъа мацах езначу йоӀа, со хӀетахь леринчух тера вац баха. Ца лаьа. Яхначу хенах сайн хьоьгу, со верзаш тӀехволург ца верзаш ваха. Жималлехь ас сий деш леринчу наха, соь хьал де ца хаттал сий деш наваха. Ца лаьа со кӀетахь охьалахвелча, гӀиллакхна техни стати доцуш гайта. Я хьалха санна со эсехь вац бохуш, нахе сайн эшаман мах хада байта. Ца лаьа сайн берийн бӀаьра хьоьжуш, даамал доцуш со дахилла ваха. Кхордина алал со шайн ирсан баьрччехь, ца лаьа доьзална со ваьлла ваха. Ца лаьа заманан чевнаш сайн туьгуш, оьмар а яхъяла уьйрех дӀакхаьтта. Са хьийзош, сан деган диъ дакъа доруш, ца лаьа къоналла гӀанела яха. Ца лаьа къоналла гӀанела яха. Баркалла, Дела реза хила. Лераме паччахь. Иштта цхьа илли дара оцу селхана цхьана дийнахь цхьа вовшах тийсина. ТӀаккха тахана хӀара вай мохк, пачхьалкх иштта гӀаролехь лаьтташ болу вай кегий нах. Иштта царна ахь мел сагатдо, хьан царах мел дог лаза массо а хӀуманна и хууш ду тхо, тӀаккха иштта цунах лаьцна иштта вовшах тоьхнера оха и цхьа илли иштта, и шуна массарна тидаме дилла лаьа тхуна. Баркалла. Земли благородной отважные сердцем сыны, вы памяти предков достойны и ей вы верны. Не раз ведь сверкали кинжалы в бесстрашных боях, свой край защищая, стояли, не ведая страх. И жизнь не жалея, насмерть сражались в боях. Этот клич боевой стал грозой для врагов. Ахмат-сила, Аллаху Акбар! Впереди нас герой, это значит, во сто крат сильны. Мы с пути не свернём, память павших наших бойцов. Поднимается рать наших славных чеченских полков. Как символ великой державы на стыке времён, великое имя Ахмата на фоне знамён. На верном пути мы идём, наш герой впереди. За нами отчизна, и долг будем с честью нести. Клянёмся достойно и гордо. во сто крат сильны. Мы с пути не свернём в память павших наших бойцов. Поднимается рать наших славных чеченских полков. Этот клич боевой стал грозой для врагов. Ахмат — сила, Аллаху Акбар! Впереди нас герой, это значит, во сто крат сильны. Мы с пути не свернём в память павших наших бойцов. Поднимается рать наших славных чеченских полков. Поднимается рать наших славных чеченских полков. Кавалер ордена Кадырова, заслуженный артист России, народный артист Чеченской Республики Валид Гадаев. Ещё раз поздравляю Валида, поздравляю наших артистов. Действительно, пока такие артисты наполняют нашу эстраду, мне кажется, наша культура будет жить, потому что, правда, вы являетесь гордостью Чеченской Республики. Вы большие молодцы. Дорогие друзья, и на этой прекрасной ноте на сцену приглашается кавалер ордена Кадырова, заместитель председателя правительства Чеченской Республики Кадырова Айшат Рамзановна. Добрый вечер, уважаемый глава Чеченской Республики, уважаемые участники и гости ежегодной музыкальной премии. Сегодня мы чествуем талантливых исполнителей и авторов, кто развивает и сохраняет музыкальную культуру. Песни и музыка всегда были частью нашей истории. Они воспевают благородство, патриотизм, мужество и честь чеченского народа. Это наследие мы сможем передать будущим поколениям. С давних времён песни поддерживали моральный дух чеченских воинов, побуждали к подвигам, к героизму. Сегодня эту миссию выполняют наши артисты, которые не один раз посещали зону проведения специальной военной операции, оказывали помощь и поддержку нашим воинам. Уверена, что все вместе мы продолжим путь развития нашей культуры и сохраним наследие первого президента Чеченской Республики, благодаря которому сегодня мы можем проводить творческие проекты и фестивали. Пусть чеченские песни звучат всегда, напоминая нам о наших корнях и об истории, которой мы гордимся. Хочу выразить благодарность всем, кто трудился над организацией этого мероприятия. Желаю всем участникам творческих успехов и новых побед. Сегодня у меня очень важная, ответственная миссия и приятная новость. Я прошу зачитать указ президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Указом президента Российской Федерации за большой вклад в развитие культуры и искусства, многолетнюю плодотворную деятельность присваивается почётное звание «Заслуженный артист Российской Федерации» Муртазовой Элине Сайдахмедовне, артистке-вокалистке Государственного бюджетного учреждения культуры «Чеченская государственная филармония» имени Аднана Шахбулатова, помощнику министра культуры Чеченской Республики. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Элина, как никто другой, заслуживает этого звания. Шена тӀедиллина хӀума ответственно чекхдоккхуш кхаа шарахь сан помощник болх бина яра, Дела реза хила, Дала дукха яхйойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Даг чохь ала дукха хӀумаш ду сан. Айшат, даим иштта хьоьгара беркат хуьлу суна, Дела реза хуьлда. Для меня большая честь была и есть работать под твоим руководством. Лараме паччахь, Дела реза хуьлда хьуна. Ахь тхан дуьхьа мел деш дерг Дала эзарза диканца юхадерзадойла хьуна, везан Дела. Массарна а Дела реза хуьлда шу. На сцену приглашается кавалер ордена Кадырова, руководитель администрации главы и правительства Чеченской Республики Галас Султанович Таймасханов. Указом главы Чеченской Республики за личные заслуги, связанные с развитием и совершенствованием системы дошкольного образования Чеченской Республики, активное участие в общественно-политической жизни, воспитании подрастающего поколения, деятельность, получившую широкую известность, награждается медалью памяти Ахмат-Хаджи Кадырова, первого президента Чеченской Республики, Кадырова Хадижат Рамзановна, первый заместитель руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики, министр Чеченской Республики. Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Ассаламу алейкум, лераме мехкда, Рамзан, хьоме-хьеший. Тахана хаза суьйре ю, хаза даккхий хӀуманаш ду, Дела реза хила, суьйре вовшахтохарна, тӀаккха Хадижатех аьлла лара суна ала. Дуккха белхаш бина, тӀаккха тахана сан заместитель ю, делахь ша хьегна къа и вай тӀекхуьуш йолу поколени кегий бераш дӀатесна дуьтур дац аьлла теша а ву со, тахана хӀокху дийношка конференцехь дакъа лоцуш ю, вай уггар коьрта Ӏалашо, уггар бух хир болу, вай тӀаьхье хир йолу и подрастающее поколение ю, цу тӀехь Хадижас доккха къа а хьегна, хьуна баркалла, Дела реза ала лара суна цӀарах, Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла. На сцену приглашается кавалер ордена Кадырова, министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации Дудаев Ахмед Махмудович. Махкахой, массеран а суьйре дика хуьлда, цхьа ши-кхо дош ала пурба даьккхинера ас Рамзан-Хьаьжера. Накъостий, хӀокху чохь вай гулбеллачаьрга а, тӀаккха вай хезар долчаьрга а, кхин цкъа а вай тидам тӀебахийта безаш болу цхьа хӀуманах лаьцна ала лаьара суна. Тахана вай маьрша ирсе республикехь дехаш ду иштта хаза суьйренаш вовшахдетталуш, хӀара мероприятеш дӀахьуш. Маьрша дахар ду-кх тахана Нохчийчохь дерг. Делахь вай кхин цкъа а тидам тӀе а бахийтина, вай диц дан мегар доцуш, тӀаккха вай даим шен доьзалехь, лулахь, гергарчуьнга дийца дезаш дерг хӀун ду аьлча, хӀинцачул а цхьа 20 шо, 25 шо, 30 шо хьалха хӀокху Нохчийчохь хилла долу хьал ду. ХӀокху Нохчийчохь хилла долу хьал муха дара аьлча, хӀинца вай хӀокху мероприятина вовшахкхетта йолу хӀара гӀала хӀокху дуьненна тӀехь самый разрушенный город в мире после Второй мировой войны признать дина хилла ю хӀара гӀала. ТӀаккха Нохчийчуьра вай къоман муьлхха артист верг, спортсмен верг, иза цхьана а кхечу къаьмнаш шаьш долчу бахка а ца лууш, нерукопожатный олу-кх вай. Дерриге а къам террористаш бу, бандиташ бу аьлла, хӀокху дуьненна тӀехь йоккха цӀе вайна тӀе а кхоьллина, и кхолла, тӀаккха яккхий организацеш дуккха къа а хьегна, эцу кепара къизаллехь, халонгахь хилла ду-кх вай къам хӀинца селхана ала мегар долуш. И в историческом плане 20 шо, 25 шо, 30 шо йоккха хан яц, 20 шарахь наха цхьа книга а язйо, хӀинца хьалха ду и. ТӀаккха таханара хьал муха керчина, муха хийцаделла аьлча, хӀокху вай цӀахь дӀахьуш йолу мероприятешна, вай дехаш долчу йоккхачу пачхьалкхан президенто куьйгаш тӀе а Ӏош, наградаш хьайоуьйтуш, дехьа-сехьа регионашкахь болу куьйгалхоша за своей подписью лаккхара наградаш хьа а кхоьхьуьйтуш, сехьа хьаладаьлла нохчийн къоман цӀе, цӀанъелла нохчийн къоман. Иза уггар хьалха Делан къинхетам бу, шолгӀа Ахьмад-Хьаьжин, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, цуьнан некъан беркат ду. Рамзан-Хьаьжин, вай мехкан ден беркат ду. И хӀума вай дийца дезаш ду, и вайна хаа дезаш ду. Эцу хӀуманна вай мах хадабар дӀа ма даьллехь, эцу хӀуманна вай я ма еза ойла яр дӀа ма даьллехь, хьал миччахь хина а вай къам юха а ледан йиш йолуш ду-кх. Цундела, махкахой, хӀокху артисташех лаьцна цхьа ши дош ала лаьара суна. Тахана цхьа аренца охьахевшина Ӏаш цхьа кхо-йиъ вай къомаца цхьа мотт лебар бен, кхин цхьа а гергарло юкъаралла доцуш йолу цхьа кхо-йиъ хӀума хуьлу-кх тахана. СВО болу вай вежарий, майра а болуш, яхь йолуш, къахьоьгуш болу вай вежарий, царна Ӏиттаре гӀерташ, хӀокху цӀахь болу вайна Ӏиттарше гӀерташ цхьа нах нисло-кх эцу СВО неханаш дӀа а бахийтина, шаьш хӀунда ца боьлху бохуш. Вай теш долуша, валлахӀи, бакъ долуша, Рамзан-Хьаьжин доьзал цигахь хилла ма бу, баччахь спецоперацехь дакъа лоцуш хилла ма бу, кегийнаш дӀабоьлхуш хьабохуш хилла ма бу, цул совнаха хӀокху вай Министерство культуры декъашхой, Ӏайшат эцу заманахь ша министр культуры йолуш, Ӏайшат ша хьалха а йоьдуш, тӀаккха иштта Элинара, Маретара, кхиберш а кхаьрца болу хӀара накъостий, эцу в зоне проведения спецоперации, Мариуполехь, Донецкехь, цигахь гӀийла мискачу нахана сагӀанца, тӀаккха яарца, маларца царна гӀо деш, накъосталла деш, цигахь местный церан дома культуры, царна техникица гӀо деш, Цул совнах цигахь болу вай вежарий, царна тӀе на передовую олу-кх вай, валлахӀи, бакъ ма ду иза, на линии фронта царна хьалха эцу тӀеман хьолехь, эцу тӀе а боьлхуш тӀаккха, илле олучо иллеца, эшарца, халгӀарца, хаза дешат вай вежарий, церан дог ойуш, цигахь массанхьа хилла бу хӀорш, тӀаккха тӀемаш болчу хьолехь хьелаш шакебар ма гӀуллу, цхьана секундан юхабевлла боцуш, озабелла боцуш, кхерабелла боцуш, яхьах буьззина майра а болуш, мехкарий берг а, вай вежарий берг а, тӀаккха цигахь иштта дакъалоцуш хилла бу хӀорш, цундела шу Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха хӀокху мероприятин кечам барх лаьцна элира-кх аса, дукха дийцахь, Валид Гадаевс элира-кх, тӀаккха Рамзан-Хьаьжа ша вара заниматься деш аьлла. ТӀаккха со-м айса цхьа йоккха къайле гучуйоккхур ю-кх бохуш, цунах лаьцна ала, иштта нийят долуш вара, валлахӀи, бакъ долуш, хӀокху тӀаьхьарле деношкахь буьйсина вуьйш воцуш, шиъ даьлча, кхоъ даьлча, пхиъ даьлча, ворхӀ даьлча, вай мехкан да Рамзан-Хьаьжа хӀокху мероприятин, хӀара Министерство культуры декъахошна хӀара праздник вовшахтухуш, ша даим зӀенехь а волуш, вана хӀара стаг дӀавуьйш ван а вуй те вана Дела аьлла хеташ, тӀаккха хӀокху тӀаьхьарлера деношкахь бохург ду вай хӀора награда, хьаяа еш йолу награда, дуьхьал ГАИ машен яхийта, тӀаккха иштта хӀокхахь аьтто бан хьажа, хӀара хьажа, важа хьажа бохуш, тӀаккха тахана ГӀаласица телефон чухула къамел дечу хенахь ГӀалас бах иштта, хӀокху деношкахь Рамзан-Хьаьжа сагатдеш ву, хӀокху артисташна кхарна хӀара праздник дан аьлча, ГӀалас бах, валлахӀи, хӀокху деношкахь шайгахула ву, и до федеральный центрехь берш, амма бац цо садаккха буьтуш, хӀокхарна оьшуш йолу наградаш, тӀаккха совгӀаташ иштта хӀорш нисдан гӀерташ бохуш. Вайна гучудаьлларг кхин цкъа хӀокху Министерство культуры декъахошца Рамзанна боккха лерам, юкъаметтиг, озабезам хилар бу, эцу тӀехь шу кхажбаьлла шуна, тӀаккха шу Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха дадойла. Хьалхаваьлла, хӀинца санна могуш а волуш, хьекъал долуш, тӀаккха хӀинца санна хьалхаваьлла вай мехкан да Рамзан-Хьаьжа ирсе волуш, Дала дукха вахавойла вай, хӀунда боху аьлча, хьалхаваьлла волу мехкан да Рамзан-Хьаьжа ирсе хилча, вай шадерш ирсе хир ду. ХӀаъ, вайна шен хьала мел доккхуш долу са, дӀа мел боккхуш болу ког вай къоман дуьхьа, тӀаккха вай мехкан дуьхьа, вайна диканиг лууш бен, цхьа са доккхуш воцуш, цхьа ког боккхуш воцуш, мехкан да ву вай хьалхаваьлларг. И санна хьалхаваьлла паччахь волуш, цхьана а стаге вайна цхьа ямартло, вай къоман вон болх балур бац. ХӀаъ, вайна цундела Дала ирсе волуш дуккха а шерашкахь хьалхаваьлла латтавойла хьо, Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла. Накъостий, шу массеран а Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахмат, тысяча раз сила, Аллаху акбар. Указом главы Донецкой Народной Республики за заслуги перед Донецкой Народной Республикой награждается орденом Республики Кадырова Айшат Рамзановна, заместитель председателя правительства Чеченской Республики. Знаком отличия за заслуги перед Донецкой Народной Республикой третьей степени награждаются Байсарова Марет Дениевна, директор государственного автономного учреждения «Государственный академический ансамбль танца «Вайнах». Байкаев Мурат Балаудинович, артист-вокалист Государственного бюджетного учреждения культуры «Чеченская государственная филармония» имени Аднана Шахбулатова. Хайдаров Майрбек Эльбекович, артист-вокалист, Чеченская государственная филармония имени Аднана Шахбулатова. Яснакаева Петимат Адамовна, артист-вокалист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Эдисултанова Милана Исмаиловна, артист-вокалист Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Шахбиев Ломали Рустамович, артист балета категории «Высший», мастер сцены государственного автономного учреждения «Государственный академический ансамбль танца «Вайнах». Алиева Амина Хаважевна, артист балета категории «Ведущий», мастер сцены государственного автономного учреждения «Государственный академический ансамбль танца «Вайнах». Глава Донецкой Народной Республики Денис Владимирович Пушилин. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн массеран. Согласись, Милана, церемония получилась яркой и атмосферной. Не могу не согласиться, Руслан, и на такой чудесной ноте хотелось бы выразить огромную благодарность Герою России, главе Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову, нашему идейному вдохновителю, человеку, который даёт мотивацию и поддерживает нас во всех начинаниях. Непоколебимый лидер, строитель процветающей Чечни, защитник национальных интересов. Заслуги Рамзана Ахматовича нельзя описать словами. Они прославляются тысячами дел и тысячелетиями гордой истории. Итак, встречайте талантливый дуэт. На эту сцену я приглашаю кавалера ордена Кадырова, заслуженного артиста России, народного артиста Чеченской Республики Валида Гадаева. И, конечно же, заслуженную артистку Российской Федерации Элину Муртазову. Глава Чечни, герой России, ты горец смелый генерал, мы у Всевышнего просили, чтоб долгих лет тебе он дал. Ты патриот страны великой, ты с верой, с мужеством при ней в отчизне нашей многоликой один из лучших сыновей. Спецназ небес страны герой, веди, Рамзан, великий бой. Россия молится с тобой, ты грудью русский мир закрой. Назвал отец тебя Рамзан, России небом был ты дан. И для врагов палящий зной, ты солнцепёк, ты наш герой. Ты солнцепёк, ты наш герой. На зов страны ты первым встал, карать шайтанов за бесчинства. Твой дух негнущийся металл, одна страна, одна земля. Ты свой народ объединил, Аллаха воин и боец, Чечню родную возродил, кремень, каким был твой отец. Спецназ небес страны герой, веди, Рамзан, великий бой. Россия молится с тобой, ты грудью русский мир закрой. Назвал отец тебя Рамзан, России небом был ты дан. И для врагов палящий зной, ты солнцепёк, ты наш герой. Ты солнцепёк, ты наш герой. Пример для всех патриотизма, в любви отчизне в трудный час спасаешь мир наш от нацизма. Ты символ мужества для нас. Всевышний пусть тебя хранит, столетним пусть подарит годом, пути твоем благоволит, с Россией ты сплочён навек. Спецназ небес страны герой, веди, Рамзан, великий бой. Россия молится с тобой, ты грудью русский мир закрой. Назвал отец тебя Рамзан, России небом был ты дан. И для врагов палящий зной, ты солнцепёк, ты наш герой. Ты солнцепёк, ты наш герой. Спецназ небес страны герой, веди, Рамзан, великий бой. Россия молится с тобой, ты грудью русский мир закрой. Назвал отец тебя Рамзан, России небом был ты дан. И для врагов палящий зной, ты солнцепёк, ты наш герой. Ты солнцепёк, ты наш герой. Кавалер ордена Кадырова, заслуженный артист России, народный артист Чеченской Республики Валид Гадаев. Заслуженная артистка Российской Федерации Элина Муртазова. А также звёзды чеченской эстрады. Браво, друзья, ваши аплодисменты! Ну что ж, вот и подошёл к завершению наш красивый праздник под названием «Песня года-2023». Мы хотим поблагодарить наших спонсоров ивент-агентства «Ирсиде» за помощь в организации нашего торжества и «Барака Филмс» за качественную видеосъёмку. Огромное спасибо каждому, кто был причастен к созданию такого грандиозного мероприятия. Спасибо и вам, наши уважаемые и дорогие зрители. Мы не прощаемся с вами, а говорим до новых встреч! Друзья, на следующей ежегодной музыкальной церемонии «Песня года-2024». Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла!